Assalamu alaikum, urmatlı Keyci Haber kanalının görücüleri. Bugün 2021 yıl 17 yanvar hafta gününe 7. gün. Urmatlı tuğanlar sizlerge maşinelerin bağlarını açık dağına aykın tartıp berүүгө hareket kılabız. Anda mesela tuğanlar şu Mazda'dan başlaylı. Mazda 91 yıl ekan, объем 2, расход 9-10 litr, 90 ming deb tuğanlar. Nomer 0502 66 00 30 66 00 26. Önümüzde tuğanlar. Selamünaleyküm şef. Kançada otas boluşu? Boluş 80 ha? 60'a kel naliçkada turasa beres mi? Boluş 80 ha? 70'e bakıldı ha? Жақшы. Пробег kança болып қалған? 438 мың туғандар. Номерді айттық, қайырлы өрестер. Андан кейінгі уна туғандар. Honda Accord 2001 жылғы автомат коробка, объем 2.3. Родной краска дейді. $4300 деп қойып тұрғандар. Номері 0735 59 93. Жақшы ауылда екен туғандар. Salonunu көргөзөлү туғандар. Сізге қалай байке? Қанша болушы байке? Беріп көрді. Жақпаса может. Жақта клиенттер çalады да сізге. Көргөзүп қойла? Жындырып қойғанын тапа албайсың ба? Так, азыр. Жақшы екен туғандар авалы. Родной краскасы. Родной краска. Болуш қанша? Реальный клиенттер çalса қанша дейсіз болушу? Беріп көрсін да. Пробег қанша болып қалды? 179. 179 622 родной пробег екен, а? 3400 4300 деп айтылыш басын жазып қойыпсыз, а? Да. 4000-ге бола байке? Болушу. Жақшылап сүрешсе, может быть, болды. Мына урматтуу көрүүчүлөр, $4000 жакшылап реальный клиент болсоңор сүйлөш берсем берем дейт. Çalып көрүңүздөр, номериңизди айттык. Рахмат байка. Ondan keyinki Golf 1988 жылкы 1.6 объем, технический на ходу дейт, 5-6 расход, 68 миң дейт тургандар. Номери 501 менен 151 666 туғандар. Salonunu көргөзүп коелу туғандар. Салам алейкум шеф. Кандайсыз? Сода канча болот? Болуш канчада отасыз? 60. Болушу 55 даже. 55. Эгер 50ге деп реальный клиент чыкса бересизби? Реальный келіп көп баштап қалса алып берем. Канча баа берди базар? Кече 50 берген. Туғандар мына 50ге берет экен. Эгер реальный клиент наличка болсо 50ден деле түшүп бересиз да. 50 болуш, а? Салонunu көргөзүп коелу, а? Биякта. Технический на ходу дейт туғандар. Çalып сүйлөшүп көрүңүздөр, номерин айттык. Макул байке, рахмат. Туғандар Nexia-ны көргөзөлү. Nexia 2005 жылкы 1.5 объем, 6-7 расход, 6-7 литр расход, 120 миң сурап жатат экен. Номери 0705 55 58 51.
Yok sizden mi şef? Salonunu körgözüp keteli tuğanlar. Tak salon taza ekan. Probey qancha olib qoldi? Probey точно. 120 so'rayapsiz. Bo'lish qancha? 105. 105. 100 ga chiqsa berasizmi? Realnik lent bo'lsa. Buna tuğanlar 105 ga beretken. 105 ni qo'lga qirmatsangizlar sразу beretken ha. Neni jasash kerak bu Nexia'ni? Ne вложение var? Екі баллон, ha? Зимлетный mi? Дөңгелектің. Слабый, да? Aha. Dam ne? Motor коробка qanday? Мотор коробка жақсы қалған. Грубо жасай тұрған жері жоқ. Aha, munda серьезный жасай turgan jeri деле жоқ ekan deydi. Esi екі дөңгөлөгүн алмаштырат ekan, motor коробка жақсы абалда ekan ha. 100 mingga berasizmi? Если реальный наличка болса, kelip кызыгып калышса машинаңызга. Болобу? 100 мың тоғылық. Мына тоголок 100 га берем дейт мына Nexia'ны. Байланышып көрүңүздөр. Номерин дагы бир жолу айтып көрөлү. 705 55 58 51 тугандар. Рахмат а байке. Venta keyinki машина тугандар. Жыл 93, 1.8 объем, 7-8 литр расход. Карбюратор екен тугандар. 130 миң. Моно басса да болот екен, даяр екен. 0705 55 58 51. Жанагы Nexia'нын ээси екен, экөөнүн бир. Абалын көрүңүздөр тугандар. Тугандар, бул жол жээгиндеги унаалар тугандар. Салонду көргөзүп коелу. Мына салон. Моно басса да болот дейт тугандар. Даяр экен. Шеф, бул канчада отасың болушу? 110 болған. Бунда тоголукка бересизби? Реальник лент болсо? 110 болған. Мына көрүүчүлөр 110 берем дейт. 130 айтылышпасы. Ушул номерге чалып көрөрсүздөр тугандар. Рахмат а, шеф. Кийинки машинабыз тугандар Odyssey. Honda Odyssey 2001-жылкы. Объем 2.3, Sena $4000 деп коюптур. Номерини 0779 26 58 60. Odyssey сурагандар деле болду эле каналда. Алдыбыздан чыккан сураган машиналерди болушунча тартып беребиз буюрса. Салонну көргөзөйүн десем тугандар жабык экен. Номерин дагы бир жолу айтып коеюн. 0779 26 58 60. Ушул номерди кайрылып сурап көрөсүздөр. Кийинки машина тугандар Venta 1992-жылкы 1.8 объемдо 9-10 литр расход. Автомат коробка механика экен. 160 миң сурап жатыптыр. Байланыш номерлери 0707 21 79 71. Абалы орто десек болот. Салонду көргөзөлү тугандар. Машина жабык экен. Кийинки машина тугандар Lada үлгүсүндөгү машина. Жылы 2005-жылкы 1.5 объем 80 миң сурап тур тугандар.
Салонны көргөзөлү. Assalomu alaykum. Тақсы қандайсыз? Жақсысыз ба? Қаншада отасыз болушы? Реальный клиент шығып, наличка десе 60-ға болады? О каналдан клиенттер шалып. Сүйлешіп көрсек болады, а? Мына клиент, урматтуу көрүүчүлөр, сүйлешіп көрсек болады дейт 60-ға деле, а? Егер реальный клиент болсоңуздар, салонны көргөзүп коелу. Несин жасаш керек бул? Электрическая ремонт бар экен. Печка, сечка, фара бардыгы иштейт, а? Ага. Вариант барбы? Вариант жок экен, наличка экен, а? Ага, рахмат, таксыр, а? Содаңыз болсун.